Ding kapatadtamong pasalamat. Alfredo Tolentino and family, Seni and Jen Lagman, Winnie Denise Daniel Silvestre, Ces Dalusong and family, Benny and May Lopez, Shaira and Gabo Lopez, Edwin and Christy Quario and family, Grace Santos and family, Teddy and Feli Cortez and family, Nicolas and Cora Marica Ligia and family, Renato and Imelda Motok and family, Mary Angeline Lopez and family, Arvin and Leslie Valdepeña and family, Roldan and Regina Simbulan and family, Arnel and Erica De Asis and family, Rap and Revelyn De Castro and family, Louie and Trixie Bautista, Renato and Remedios Caligya and family, Georgith and Anlo and family, Kathy Fernandez and family, Maria Katrina Makatangay and family, Maria Lourdes Sawal and family, Joel and Hazel Mutuk and family, Lynn Rafael Rivas and family, Mike and Mel Silvestre, Bong and Julie Castro, Jeline May Castro, Sasa Silvestre, June and Grace Laksamana, Rogelio Badi Mutuk, Father Jeronimo Castro, Father Robert Dalusong, Father Elmer Salonga, Father Joed Mutok, Brother Gerald Dakis, Mark Christian Dalusong, Dang Castro, Romana Pasion, Divina Kabigting, Mark Ivan Carmen, Mary Silvestre, Resi Garcia, Rose Bondok, Jojo and Cynthia Balbarona, Pilar Salas, Father John Paul Cabrera, Ashley and Flor Duncil, Mirna Pineda, Raymark Mutuk, Lopez Accounting and Professional Service, Mary Angeline Lopez, Albert Sumang, Bambi Lopez and family, Arnold Lopez and family, Cabrera family, Ricardo and Vilma Ponce, Lopez family, Boy Lopez and family, Holo and Mary Joy Lopez, Nathaniel Lopez, Jesus Lopez Jr., Joy Lopez, Jessie Silvestre, Mike and Mel Silvestre and family, Jacinto Caligya and family, Rodel and Laila Sunga and family, Dante Caligya, Jose Pantaleon and family, Conrado Silvestre and family, June and Janet Dalusong and family, Antonio Jr. and Grace Antoni, BM Nelson Calara and family, BM Attorney Vince Calara and family, Engineer Joseph Calara and family, Kathy Fernandez and family, Willie and Mirna Pineda and family, Glenn and Wilma David and family, Wilmer and Michelle Pineda and family, Wilson and Myla Pineda and family, at Felixberto Torres and family. Antimurin kapasalamatan da naman ding Cabrera family, Mr. and Mrs. Nicolas and Rosemary Cabrera, Mr. and Mrs. Alvin Cabrera, Clarice Cabrera, Corazon Benito and family, Celadonia Vergara, Lazaro de la Cruz and family, Elis Garcia, Eileen and Raymond Tulad, Jessica and Jennifer Garcia, Chemry Laxina and family, Valdez Capanas family, Elvira Silvestre at Maron Silvestre, Beth Pangan and family, Albert and Annalyn and family, Romano Pasion and family, 4J Kids and family, Ador Doncil and family, Edwin and Eloisa Doncil, Nati and Nick Gabriel and family, Linda and Vic Bautista, Ronnie Laxina. Kapasalamatan damo naman di Ruben Dalusong and family, Joseph and Catherine Dalusong and family, August and Tess Ortiz, Gerald and Crisel Ortiz, at Alvin and Angel Garcia.
Para king kapag nasandari, Arth and G. Vitor, Micaela Alejandro, Annabel Janicio, John Micah and Chase Marcus Caligya, Mariel Caligya, Joji Joshua Silvestre, Telma, Sheena, Sheila, Sherwin Capanas, Miguel and Miel Silvestre. Para king malagwang kapaldanan dari, Laila Sunga, Rosie Marasigan, Ruben Gutierrez at Celi Lopez. Kapaldanana namang Cesar Junicio at Susan Gonzales Mesa. Antimurin King Maldang Kaladua de Beltran Sr., Asuncion, Jimmy, Pasencia, Pedro, Juanita, Guillermo, Florencio, Teresita, During, Belen, Ruming, Rene, Teddy, Demetria, Aurelio, Roberto, Vicente, Emilia, Salvador, Leonila, Camilo, Janicia, Judith, Emmanuel, Melchor, Juanita, Roberto, Telesforo, Leonora, Saturnina, Reynaldo, Modesto, Diosdado, Benjamin, Loida, Ofelia, Narcisa, Yolanda, Carmen, Abelardo, Maria, Regina, Magdalena, Julius Lambert, Sining, Marte, Maura, Gerardo, Estrelita, Lolita, Francisco, Antonio, Emerita, Remigio, Lourdes, Hilario, Filomena, Virgilio, Rodel, Joselito, Joanna, Librada, Joaquin, Juanita, Pascual, Elena, Gerardo, Luciano, Magdalena, Bonifacio, Faustino, Leoncio, Buenaventura, Hilaria, Jose, Anacleto, Natividad, Adelaida, Anastasio, Juanito, Florentina, Grace, Dominador, Jocelyn, Cirilo, Rafael, Juanito, Leticia, Ronald, Alejandra, Filimon, Gracelyn, Terry, Anastasia, Macapagal, Jacinto, Virginia, Seferino, Marina, Pander, Gabina, Roman, Marciana, Alfredo, Diosdado, Benjamin, Loida, Ofelia, Narciso, Yolando, Carmen, Abelardo, Editha, Elsie, Benigno, Conrado, Florencia, Elenita, Segundina, Marilu, Amado, Eugenia, Noel, Anastasia, Benjamin, Felipe, Teresa, Apolonia, Lamberto, Pablo, Aurelio, Maria, Josefina, Diosdado, Elvira, Rosendo, Marilyn, Marivel, Agatona, Rosenda, Efren, Manuel, David, Evangeline, Concilio, Mateo, Lorenzo, Monito, at Apricot. Ngeni iti, masaya tamo at magmasusi king kapiesta ning Nuestra Señora de la Divina Pastora. Agpangking tradisyon, ing debosyon king la Divina Pastora, migmulaya karing memalen ning Peñaranda, Nueva Ecija, king meto nga baryo asikat king lagyong kalyos, banwang libu walong dala na tadwa, anyang ding misyonerong Kastila, milulat da karing tao Nueva Ecija, ing pamanyese tupa, anyami manibat kanita, milablab at mikalat ing debosyon king kay katamong patron, ang gana king mirasyo king kay katamong parokya. Banwang libo siya maralan 56, anyang ing obispo Emilio Sinense, iyalilan ne lagyo ing parokya, antimong parokya ning Nuestra Señora de la Divina Pastora, king sadya ng patron, San Isidro Labrador. Manibat kanita, banwad-banwa tamong pagmasusyan, antimong metong a parokya, ing kapiesta ning kay katamong patron, at ing kapasalamatan tamo, king Diyos, king malugod ng pamanantabi, ating masuyo ng pamaglingap apong divina pastora. Aduan tamo kaniting misa, ing grasya ning kayang lugod, ban paratiyang manatili busal tamo. Idawon tayo ing sakripisyong iti ning Santa Misa, king pamanimuna ning kay katamong pakamalan a arsobispo ning Arkediocesis ning San Fernando, Pampanga.
Lubos, Kagalang-galang, Florentino G. Lavarias, DD. Kambering bisitang pari, at ning masipagtamong kura paroko, Reverendo Padre Elmer B. Salonga. Ikantataya po ing dalit apamuklat.
Kilikinig pampo ng anak po ng Espiritu Santo, Amen. ang kapayapaan ng Ginoo, manatili kay kayo. At keka antimurin. Kalukurang kapatid, kaniting kay katampang mitipon, kabang kaganakan tayo at pasalamatan ng kay katampatron, indong birhen, inimpapasyag tamo ngayon ni yapin ng pamangilala, ing depatanan ng apong Ginoo, king Biena. Betong yung alimbawa kay katamo, na po tayong apong Ginoo, paboran tayong manigobra king Bietamo, naning maging bunga, yapin ng kabanalan, at maging kasangkapan na katamo ng kaligtasan. Kaniting aldo, gaganakan tayo naman ng kayang asawa, San Jose, May 1. At ang tamo na sana, ingin ng Birhen, ampoy San Jose, kambiyan mo naman San Isidro, maging halimbawa na sana kay katamo, kay katang susundong pamaglakbe, kay tikilyato. At para bang kanita, tunay tala nga sadya rin sarili tamo kaniting kapag masusyan, sisyan tala pamurin kay katang kasalanan. Ginoong Jesus, ikang piyapakit kay kami king dalan, papunta king igpa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoong Jesus, ikang minyege kami king pamamatula ng katutuan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoong Jesus, ikang maya papastul, at tatayid kay kami king alanganggang biye, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. In Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluan na katamo, at yung pangpatawad rin kasalanan tamo. Pidala na katamuan sana, kimbiye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, Gloria,
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, inganak mo mugtong pepakilala na, king ya, ing mayo papastol, yan dinawo na yung biyena para kay kaming kayang tupa, at kanitang makabitin niya king krus, pinabili na king birhen ay induna, ing kawan na kayang papastulan. Alang-alang king panalangin na ning na Birhen Maria, atok yan miyasanang bipnong katapatan, ing mayo papastol kaya king yato, baka mi naman miras kim pastula ng alang-angga karing kimbanwa. Ita doon mi kay kawa Diyos. King kapamilatan ni Yesu Kristo ng anak mo. Ang mabibiyan po magaring kambe mo, king kami itong aning banal na Espiritu, manggaman king alang-angga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Balutamo, king karing sablambage, ing Diyos darapat siyang mayap, kambe raring malugod kaya. Kambe raring inaus na at pinili, agpangking kayang parasan. Ilaretang kayang pepasubali, malibat pa kanitang minuna, at talaga nang maging tunay ng kawangis ning kayang anak. Banketa, ing kayang anak, maging pekapangane, karing dakal, ami kakapatad. Inaos nila naman ng Diyos, ditang talaga na para kaniti. At ding kayang inaos, pepabanalan nala naman, at emo ing pepabanalan nala, nune, de kaya na nala naman, king kayang kaligayan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing puso ko mitutulay aking Ginoo, makayat na yaking Diyos, ing kanwan ko. Ing puso ko mitutulayo, King Ginoo, makayat naya King Diyos, ing kanuan ko. Ing puso ko mitutulay aking Ginoo, ing kanwan ko makayat na yaking Diyos. Kalian kulangeni ring kasalang ko, uli ning pamitutula ko, king upaya mong magligtas. Ing puso ko mitutulayo, King Ginoo, makayat nayo King Diyos, ing kanuan ko. Ing dayiring mga sikan, masirayo, dapot ding may na, mirinan lang sikanan. Ding atinan, makiupala, ban atin lang apangan. Dapot detang darano, eno kailangan pang magobra. Ing puso ko mitutulayo, King Ginoo, makayat nayo King Diyos, ing kanuan ko. Ing Ginoo yaing makiupaya, king kamatayan, at king biye. Ya ing pababa, king awon, at ya naman, ing pangasubling miye. Ya ing panibatan ding kalulu, ya naman, ing panibatan ding mabandi. Ya ing pababa, ya naman, ing mitatas. Ing puso ko mitutulayo, King Ginoo, makayat nayo King Diyos, ing kanuan ko. Ya ing mibabangon king kalulu, king alikabok. Ya ing misasaka, karing malilipit, ayat tiyo king burak. At banong dinan lugal, busal ding prinsipi, at banong ilukluk king dangalan. Ing puso ko mitutulayo, King Ginoo, makayat nayo King Diyos, ing kanuan ko. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Galacia. Inyang miras na, ing mituldong panahon. Tinubod nening Diyos, ing kayang anak. Mibait yaking metong ababay, at mibiyebiyeya lalam ng upaya ning batas. Banketa, itamo malyari tamong maging anak ning Diyos. Anting katunayan, king ikayupin
anak na kayo. Ing Diyos, tinubod ni ing espiritu ning kayang anak, karing puso tamo. Ing espiritong mamaus masikan, igpa, kakong igpa. Uli nito, anak na kayo ning Diyos. E na kayo alipan. At nung ing Diyos, gewa na kayong anak na, ibiye na kay kayo ing sablang mga tulid, karing kayang anak. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing mayap a balita. Nuwan ka, O Virhen Maria, keka mangayin tulid ing sablang kapurian, kekaya mi bait, ingaldo ning katuliran. Inginong manatili kay kayo. At keka antimurin, Pamamas ng iba't kimaya pabalita, agpang kang San Juan. ligaya keka, O Ginoo. Makatalakad ya, lelen na ning krus ng Yesus si Imana, ating babaeng kapatid ng Imana, ati Mariang asawa ng Cleopas, ati Maria Magdalena. Panakit ng Yesus kang Imana, ating pakamala ng alagad ang makatalakad ka rin, sinabi na kang Imana, babae, o yan ing anak mo. At nga na king alagad, anak, o yan ima mo. At manibat kanita, inampun nening alagad, king kayang pibale-bale i Maria. Kapatid ding may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo, manatili tamo pong makatalakad. Lukluk tamo po. Muna po, happy fiesta po kay kayo nga. At nakalasalamat kayong pamanagkatyo po kako.
king pamanimuna, kaniting banal na Eucharistia, para bang kanita ako, medinang ko namang grasya, kaya beyo. Epo. Dan kay etamo ako kutang keng sarili tamo, no yung apong ginu, at niya naman tiwala kay katamo. Dan kay laluwen tamo, sasalpantaya ta kay apong ginu, nepo, maniwala ta kaya, pero makutang ta na kaya, tayo nga pong ginu kaya, maniwala ya kaya kay katamo. Ano kaya pong palagayo? Nga pong ginu kaya, sasalpantaya ya ano bang kay katamo? Ano pong palagay? Palagay ko, yung minunang sasalpantaya kay katamo. Yung minunang migtiwala kay katamo. Baliktan tayo yung mumunang pamamasa. Sasabihan na kay katamo, ng banalatala sulat, anyang lelanganan ni nga pong ginuing gana-gana. At yung kanamayal to, lelanganan yung tao. Makanano na lelangan, kawangis na. Lelangan nakatamo ka nung kawangis na ning apong gino. Karingigan na ka ng lelanganan ning apong gino, itamong lelangan ng kawangis na. Ba't kaya lelangan nakatang kawangis na? Kasi atin niyang masanting apake. Bangkanita itamong kawangis na ning apong gino, panabili na nakatamo. Bata mong sesen, eganaganang kayang lelangan. Para bang kanita, panabili na kikatam, uling kawangis tayo, makanyan mo naman yung pakamalta mo, king eganaganang lelangana. Ulin daralata mo, ing wangis na katamo ning apong Ginoo. Kingkad mong pamamasa, dindamtamo naman, nanyang mikasaling tao, enepe paboren, ning apong Ginoo. Sindu na pamurin, ing kayang tiwala kay katamo. Anyang padalana ing kayang anak, para bang kanito iligtas na katamo, Kristo. At ining kayang anak, na pedalana, may gintaw ya, kapamilatanan ning kasangkapan, ning metong taong kalupatamo, yapin ning kikatang patulunan, ingindong Birhen Maria. At ang kitamo'y mas malalam apupunto na mo naman San Pablo, keng kaduang pamamasa, mo'y lelangan na katamo ni nga pong Ginoo, nakawangis na, gewa na katamo naman anak na, kapamilatan ng Kristo. So anak na kataning nga pong Ginoo. Uy, ninsang kanong bakit anyang mga binyag tamo sikwil tayo yung demonyo. Uling, nakata anak ng demonyo, anak na katamo ng apong Ginoo. Mayap tamo. Waman e tamo perfect, pero mayap tamo. Hingga katang kamalian, yung apong Ginoo. Nalalako, itampig kalub na katamong ulaga, anak na katamo, at lelang na katamong kawangis na. At makananong Yesus, asinugo ng tagapagligtas tamo. Anyang mipako yaking krus, nakatamo peboren. Yung tutunan nini, penabili nakatapa, yung kayang Indu, yung Birhen Maria. Makanyan nakatamo pakamalan ning apong Ginoo. Maulagayang imbalang metong kikatama. Maragulyang grasya, pero imbalang grasyang pagkalob na ning apong Ginoo kikatamo, pakibatan taya naman. Responsibilidad taya naman. Nung inimpepangit na ning apong Ginoo kikatamo, o ininggewa na ning apong Ginoo kikatamo, makananutang makibat kanyan. Makananutamong tanggapan itang anak na katamo, at lelang anak katang kawangis na. Kinitamo akakit, ingalimbawada ding santo. Kinitamo akakit, napotan tatanggapan mo, anak na kaningapong kinule, lang anak ang kalupa na, naning malyari ka, maging kasanmetong naka, king kayang obra. Maging kasanmetong naka, king kayang gagawan. O yan ingikita mo king indong Birhen. Ingobra ng pamagligtas ni Diyos, inagkat na yung indong Birhen. At may Bisaya, bayang makisanmetong king Gewana
ni Diyos. At aliwa mo ya, kaya biya naman San Jose. Inagka niya naman ni nga pong Ginoo, para bang kanita ilang adwa, making partners na laning apong Ginoo, king kayang obra, king kayang daraptan. At ngini, at syutang kini, parang alang tayong indong birhen, parang alang tayo naman, San Jose. At syempre, parang alang tayo naman, San Isidro. Dindamdamo po nandin, Dumakananing istorya na nining Divina Pastora. Anyan datang yung kay katamong obispo kanita, Obispo Emilio Sinense ng Gewana. Lilane lagyo in parokya. Kasi tinyan debosyon en Divina Pastora. Sana po, kakititan timawaring mileleya San Isidro uling mas masika na niya yung indong birhen. Pumakanyan. Noon nalawen tayo, may dagdagan la, rin kay katampake wangisan. Aliwa mo yung indong birhen. Aliwa mo, San Isidro, noon ring santo. Nandin, anya pong magumpisata mo, sinabi ko, potang gaganakanta na ring santo. Potang magpiesta tamo, kilagura ring santo. Ing mo muna tandiling kikilalanan aliwa ila. Nune itang ginawa karela ban maging santula. Ya piningapong gino. Making santaya ingandong birhen, making santuya San Jose, making santuya San Isidro Labrador, uling yaning dapat na ning apong gino. At ila nang gewara, may kisan metong la. May kisan metong la, king depatana ning apong Ginoo. At oyan yang lalakwan da kay katamo. Era sasabihan kay katamo, bala mo, ikami mo, ikayo wali. Ali. Impanagat da kay kataring santo, gawa na ning apong Ginoo ni kay kami, gawa na mo naman kay kayo. Pero, at kay kayo, ng pabore niya ng apong Ginoo, manigobraya, kimbiyo. Nung bustan yung ingapong Ginoo, luba na kayo biye. Bang kanita, daptana, ing burina, ba kayong sunlag, ante mong anak na, ante mong wangis na. Siguro po pilan beses, sabanggit ko na kay kayo, kay katamong Katoliko, ing liturhiya, lalong-lalo na ing misa, yung pekasentruna, ng kay katamong pamibiyebye, ante mong Katoliko at Kristiyano. Bakit? Uling kapamilya tanan ng liturhiya, ingapong ginwalang patugot, babyene, isarili na kay katam. Nandin, kitang ko kay kayo, manwala kayo nga tinyan tiwala ingapong ginu kay katamo? Well, king misa, paganahanam paratiyan. Emo nga tinyan tiwala, pagtiwala niya pa yung sarili na kay katamo. Pota pong maglinya kayo, para komunyon. Tandaanan nyo, ing tatanggapan nyo, kaya mo meto nga malating ostya. Ing tatanggapan nyo, yapin, ing meging anak ng Maria, ing ginutang sa Kristo. Yapin nung kay katamo yung panegaganakan nini, akit tamo, itamo yung talasal pantaya, mamangantang apong Ginoo. Balo yun po ita? Mamangantang apong Ginoo. Nya po ta sisimbata mo, pagsadyan tayo yan. Nya po, nya nung makipamiesta kayo, bawa mo po, inagka na kayo nga pong meng, piesta mi, munta ka kumari, nga na. Bayo ka munta kini, mag-McDonald's na ka, Jollibee? Magpakabsi na ka? No. Pagsadyan mi. Nya pong kanita kay seminaryo, po ang ating managkat kay kami, almsal pa mo na kay mangan. Huling pandamuntang kami, talagang we will enjoy kitang karelang yapag apagtuan. Kita mo po, pota sisimbatang, makanano tayong pagsadyan, ining pamamyena ng apong Ginoo, kisarili na kikatamang.
Ne po. Makanano tam pagsadyan. Uling kapilan man mititipon tam. Ingapong Ginoo, pakanana katamo. Katawa ng Kristo. Bakit at pakanana katamo? Bangka nita itamong mamangan kaya. Gawa na katamong kalupa na. Gawa na katamong kawangis na. Parbang kanita po tang kanantay Kristo. Imbieta mo, mamauya naman Kristo. Imbieta mo, makilala ya Kristo. Ape pakilala ra rin ng Birhen, pepakilala ra rin San Jose, at pepakilala ng San Isidro, king karelang pamibiyebye. So, sadyata na po ngayon, rin kay kataan sarili, umetayan tanggapan, Kristo, king banal ako mo niyan. Sana, potang tanggapan tayo, tahimik tamong panamdaman at kilalanan, no makanano karagul, ing tiwala na kikatamo, ning apong Ginoo. Banbusal na ning malilyaring ning kaya tamwaing tinjan, dakala problema, sana lati impanlalawe tamo king ulaga tamo. Ulimbusal da rin malilyarin deni, bitata sa panyalwan, gera, Middle East, problema king kakatang bansa, inisana maging sumbagal king kakatang pamangilala, king pamipaulagana, ning apong kinukekatam. Uling ang ulagang babyena ning apong kinukekatamo, na malyaring siran ning ninuman. At uyan, yung panagkatamo, ning Indong Birhen, San Jose, ampoy San Isidro, Labrador. Pangadiyo ko po, pangadiyo la, rening kapatadapari, laro rening kay kayong kabalen, ampoy kay katamong parish priest, na sana king pamaglakbeming kaya beyo, abawiye mo naman, at alasayay Kristo, king kay kaming kasuywan kay kayo. Amen. Talakad tamo ko. Magdaragdan tayo po ngayon ni Pasya, king kay katampaniwalan. Sasalpantaya ko, king beto nga Diyos, ipang-lubos mayupaya. Nilalang king banwa ang ponyato, king sablang mayakit ang pon mayakit. At king meto nga Ginoo, Yeso Kristo, anak ng bugtong ning Diyos, bibait king igpa, bayo pa king sablang panahon. Diyos, ibat king Diyos, sala, ibat king sala. Diyos sa tutu, ibat king Diyos sa tutu. Bibait may gawa, kaya king pangat Diyos ning igpa. Aking kapamilatana, may gawain sabla. Kingulit tamong tao, at pauli ning pangakabus tamo, tinipayo ibat banwa. At may katawan niyang tao, lalang ning banal na Espiritu, king Birhen Maria, at milyari ang tao. Mipakoy king krus, pauli tamo naman, lalam ng upayang Poncio Pilato. Linasaya, Meteya, at Mikutkut, at sinubliang bebe, king katlong aldo, agpang king ulada ring kasulatan, at minukyat yabanwa, makalukluk wanana ning igpa, pasibayang datang mitong ligaya, banukum karing mabiyem pang nga mate, ating kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, Ginoo ampon babyebye. Amen ibatig pa ampon king anak, akambenig pa ampon ning anak, miyagnan misamban ampon ni paligayan. Menes bukya king kapamilatan na ring propeta, sasalpantaya ko king beto ang kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ko king ating beto nga binyag, king pangpatawad na ring kasalanan, at panayan ko king pangsubiran ring mete, ating datang alanganga. Amen.
Kapatid, makatipon tamong ngeni, ban pagmasusyan, ing kapiyasaning Nuestra Señora de la Divina Pastora. Kaganakan tamo yung dake aging pananing indong birhen, kim pangatatag ng balayan ng Kristo, ing kayang Santa Iglesia. Kaduan tamo king Ginong Diyos, ing sablang kailangan tamo, ban ato para ng kaburyana, kambining indong Birhen Maria, andi kay katantalatayid at talaingat, at yatang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo yung aklis ng kekang balayan. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklis ning kekang balayan. Para king Santo Papa, ring kay kaming obispo at kaparian, at ding sablang Kristiyano, atoklasan da ing sikanan makatupad, karing karelang katungkulan, kapamila taning alambawa ning Nuana Virheng Mariang Indu ding Santa Iglesia, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklis ning kekang balayan. Para karing pamuntok king politika, ban ing kapakanan ding karelang pamahalan, ing iyunara, kesa king karelang pansariling katimawan, at maging tapat king karelang sinumpang katungkulan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklis ning kekang balayan. Banding sablang tao, kaluluman o makwalta, akit daking ing Nuan a Virhen Maria, ing uliran ning kapakumbaban at kasuywan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklis ning kekang balayan. Para karing ortelano, ban mamugang sagana ing tanam, gamitan iti king pamisulong king kabiyayan, at pamanyaw karing kaparang tao, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklis ning kekang balayan. Para kay katangan, itang memalen ning balayan Kristiyano, mabiyasa tasa ng tupad mit mong kagiwan, at lugod king kaburyan ning Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing aklis ning kekang balayan. Maligayang higpa, binyameke kami ing Nuana Virhen Maria bilang indumi at induning kekang Santa Iglesia. Panigapumi, ing kami ning indong Virhen Maria, ing indong malingap apastol, kami man akamtan misana ing sikanan tupad king malmong kaburyan. Ape pakilala mo kay kami, kapamilataning kekang anak, Yeso Kristong Ginoo. Amen. Tuklok tamo po.
kapatid, manalangin kayo. Kanito yung kay kayo at kakundawan, matanggap para pa ng Diyos ang pambayupayang tuto. Tanggapanes sana ning ginuiting daon karinggamat mo, kingi kapuri ampo ni kaligaya ning lagyo na, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O ikpaming miklalang, irisana ngayon ay ampang mikeka, so paano kaming manatili king grasyam, at iligtas king sablang dewakan, alang-alang king pamamaylatanan ng Birhen Divina Pastora, ingay kami hindong malingap apastol. Idadon mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo, mantabi kay kayo. At keka antimorin, Itasyulare ang pusoy. makatas na lo king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. Iting karapat dapat ampon matulid. Tunay ping karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakapos. Ing purya ng pong pasalamatan da ka, kapilan man, ampong nukarin man. Hoy pa, Diyos alanganga alubos mayupaya, ating puryan parangalan, ampong ibulalag da ka, kaniting kaniting pagmasusyan miya, ing kapyesaning Nuana Maria, akapilan mang Virhen. Ulim pengagline, ing anak mubugtong, tingupaya ng Banal na Espiritu, at samantalang eme bawa sa linang ng pang-Virhen na, bait niya ketiking yato, ing sulong alanganga, Yesu Kristong Ginuni, uli na nita, kambeda ring sablang kora ring anghel ng banwa, daralit kami kang ligaya mo, alantok ng ngamingan pupuri. Ikapin ng banaloig pa, ating meto lelangan, matampanak ang popurian, uling king kapamilatan ng anak mo, Yesu Kristong Ginumi, at yung upaya ng Banal na Espiritu, pagkalaman mong bing sabla, layon pabanalan mo. Alakantok ng mititipon king kapulungan mo, manketa manibat king kayaslag na ningaldo, ang gana king kayalbug na, indalise daon miyang pangya king kaligaya na nilagyo mo. Uli na nito pa, panigapuni, palukob ang pampabanal mula king Espiritu mo, reting ay nadaralami ang pondaraw ni kaya, ban magawalang katawan, ampong daya, ning kay kang anak, Yesu Kristong Ginumi, amin nabilin kay kami, kiyang pagmasusyan mila reting misterios. At tatandanan mi po, kanitang benging mi pagtaksila niya, kinwani yung tinapi, pepasalamatan na kat pinuri, piraso na yung tinapi, dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti kayungan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawan parang kay Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bata ng apunan,
kinwani ang kalis. Pasibayo, pepasalamatan akat pinuri. Dinwang na iti, karing kayang disipulo at nga na, kunan niya iti, ikayungan, at minum kayo kaniti. Uling iti ang kalis nindaya ako. Indaya ning bayo ang pangalang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo, at para karing sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kim pamigaga na kayo, kanako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Pasyag tayo ngayon ng misteryo na nagkasalpantayanan. Kamatayan mo, ilupi ko, ing kamatayan mi, ipaman yung libong mepye, simli mo infierni. Ginong Jesus, tatang ka. Ginong Jesus, tatang ka. Tatang ka maligaya. Iyang ngayon gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing makaligtas ng pamaylasa ang pong kamatayan ng anak mo, ing maligayang pamanyubli ng bibye, at ing pamaytas na banwa, at lalo yun makasadyang salubong king kadwana ang panyatang daraon may kay kabilang kapasalamatan, iting mabiye ang pong banal a sakripisyo. Balikdan meng mip ng pakalulo, ing ay ng banal a kapulungan mo, at kilalanan meng may daon king biyena, apauli ning sakripisyo ng kamatayana, birian mo kami ngan misut keha. Pagkalamusana, kami ngan may pasiknangan, king katawan na pong daya na ning anak mo, bikatmuan kami king banal ng Espiritu, at maging metong kami mong katawan, betong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alangang daon keko, at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamananding banal mo. Muna kambening nuwan na Birhen Maria, akapilanman a Birhen induning Diyos, kambenang San Jose ing esposo no, kambering nuwan mong apostol ang pangmaligaya mong martir, kambenang San Isidro, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatanda, manali kaming mirinan kasaw panalang patanat, kingarapan mo. O iba, iti sana nga ining pangasawt mikeka, pasulungan na yung kapayapaan ng pong kaligtasan, ding sablaking mabilugayato. Pasiknangan me sana king kasalpantayan ng pong lugod, ing banal a kapulungan mo, akasalukwe maglakbe keti king yato. Kambening talasuyo mo, ileoning papami, at i Florentino ing obispo mi, at ding sablang obispo, pari ang pong diakono. Ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo, at ning mabilog kapulungan na gewa mo sarili keka. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo yung panalangin niting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo. Lunusan mo lang ring tipunan ding sablang anak mo, nula pa man makasawot. Ding kapatad ming mayangon na biyat ding sablang keka may matula, ang pomemo na ketiking yato, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo, anong nuka rin kami manayang magkamit lubos king ligaya mong alananga, king kapamailatan ng Kristong ginumi, aking uli ng pagkalub mo king yato ing sablang bage maya. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pong kaya, kagum ng banal ang Espiritu, sablang parang alampong ligaya keka, o Diyos panglubos mayupaya, manggamang king alanganga.
Kimit pong lukod ay kapasalamatan, maus tamungin kay kakatang kaluguran na pa, at nga tamungan madalangin. Ikapos mo kami king sablang Morocco pa, balugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bahan king kasopan yung pakalulo mo, mitimawa kami parati king pamanalipanan ng kasalanan, at mikabiyos kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabampanayan ng pampagsadyan mi, impanyatang ng mitnong ligaya ni talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alanganga. O Diyos ay igpami, ing kinuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan, lalakwan ko kay kayo. Ing kapayapan ko, wabye ko kay kayo. E mula saan pabaligdan din kasalanan mi, nunay pansinan mo ing kasalpantayanan ng panalakapulungan mo, at pamayapan mo yung pampisan metongan, agpang king kaburian mo. Ikaw mabibiyang pamagari, manggaman king alanganga. Amen. King kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man, kay kayungan. At keka antimurin. Ipakita mo pong enim kami atong tamo king kapayapan. Ito
Yung kordero ng Diyos, yung milalako, king kasalanan ng giyato, wala rin mayaws king apuna na ng kordero. Ginoo, kung matampang tanggap ke ko, dapat yagkasmiya yung amano mo, kumayap na ako. Ave Maria, himno kaming grasya, Indunigas, Indunin ketawan, leguan musak leguan, ningap musukat ningapusan, malugod na ekanya. O Indomie, ora pro nobis, ikaling
Talakad tamo po. Manalangin tamo. Payag pami malagod, ngayon tinggap niya ang banal na sakramento, apakumbabaming paniga po, kay kaming magmasusi king banal na kapigaganakan, king Nuana Virgen Maria, king Divina Pastora. Mangintulid kami sanang miyagom, king maligayang pamisulusulong si Jamu karing kimbanwa. Ito ang ming kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Luklok tamo po. Muli magandang umaga po sa inyong lahat. And happy fiesta po sa ating pong lahat. Okay po, okay. So bago po ang huling bendisyon, nais po muna natin pasalamatan. Una, ang mga naging bisita po nating mga pari. Maswerte po tayo ngayon dahil nakauwi po sila ngayon. Sila yung mga kaparokya po natin. Hindi po sila ibas po sa atin. So, nakauwi po sila ngayon para po samahan po tayo sa ating pong piyesta po ngayon. Una, si Reverend Father Vicente Castro Jr. Si Reverend Father Roberto Dalusung. Si Reverend Father Joed Mutok. Okay po. So, maraming pong salamat sa pag-uwi po ninyo para samahan po kami sa pagdiriwang ng ating pong kapistahan sa taong ito. Pasalamatan din po natin yung nakasama po nating deacon, si Reverend John Paul Toting. Okay po. So ipagdasal po natin si Reverend dahil malapit na rin po siyang maordinahan sa kanyang pagkapari. So syempre po, pasalamatan po natin ang ating pong mahal na Arsobispo. Kasi May 1 po ngayon, marami pong piyesta po pag May 1. Pero isa po tayo sa isinama po niya sa kanyang schedule sa araw na ito. So pasalamatan po natin ang ating kagalang-galang at mahal na Arsobispo Florentino Lavarias. Maraming pong salamat. Sa ngalan din po ng ating PPC o Paris Pastoral Council na pinumumunuan po ni Brother Noli Caligya at ang ating pong PFC Paris Finance Council na pinamumunuan din po ni Sister Rowena Gonzales at kasama sa ngalan din po ng ating hermano sa taong pong ito si Engineer Alfredo Tolentino. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat po ng mga tumulong, nagpagod, nagbigay ng tulong pinansyal, inalay ang kanilang oras, ang kanilang talento, talino, ang kanilang lakas para po maipagdiwang po natin ang ating pong kapistahan sa taong ito. So naging successful ang ating pong piyesta ngayong taon dahil po sa inyo. So hindi po kami magbabanggit ng pangalan. Hindi na po ako magbabanggit ng pangalan kasi baka po meron po akong hindi mapasalamatan mabanggit. Para po patas na lang. Hindi na po sa inyo pong lahat. Marami pong salamat. Naging successful ang ating piyesta ngayong taon dahil po sa inyo. God bless you more po. So, tinatawagan ko po ngayon ang ating pong hermano, si Engineer Alfredo Tolentino.
Good morning po sa ating lahat, sa aking mga kababaryo na tiga Balukok. Ako po ay nagpapasalamat sa Parish Priest Council ng ating parokya. Sila po ang talagang tumulong sa piyesta. Ang naging papel ko lang po ay manghingi ng tulong outside Balukok. Pero ang nagtrabaho po nito ay ang mga volunteer ni Father Elber Salonga. Sila po ang talagang hirap sa pagpaayos ng ating piyesta. Kaya gaya na sinabi ni Father, hindi na rin po ako magbabanggit ng mga pangalan. Sasabihin ko lang po na salamat sa inyo lahat na tumulong sa ating piyesta. Sana po tuloy-tuloy ang ating pagtulong sa ating parokya. Malaki na po ang narating ng parokya na ito. Nung ako po ay bata, nakikita ko rin po kung paano nagkaroon ng piyesta dito sa Balukok. Pero ngayon po, napakaganda ang nagiging resulta ng ating pagtutulungan sa pamumuno ni Father Salonga. Kaya inihingi ko po sa atin lahat na suportahan ng ating parokya na sa ganon ay umunlad pa. Sa ating pong mga bisitang pare, sa pamumuno ni Bishop Florentino Labarias, maraming salamat po sa ating mga bisitang pare. Natutuwa ako na ang Balukok ay talagang maunlad na. Maraming salamat po. So mamaya po meron pa rin po tayo pong misa, 5 p.m. Sa pamumuno po ni Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto. So yung mga kapamilya po ninyong hindi pa po nakapagsimba, sabihin po ninyo meron pa pong misa mamayang alas 5 ng hapon. Meron po pala tayong second collection para po sa seminaryo po ngayon. So meron po tayong second collection. So muli, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo pong lahat. So sana pagpatuloy pa rin po natin ang pagsuporta po natin sa ating pong parokya. Maraming pong salamat. Talakad tamo po. Si Claude, tamo po.
Panalangin king Nuestra Señora de la Divina Pastora. O nuwan na indong Birhen Maria, Divina Pastora, salamat king kalamong pamipalalam ning pamangilalami king Ginong Jesus, abuktong mong anak at kaya kaming maya patalapan at bus. King kaya kaming pamaglakbek at isulip, ingalimbawa mo yang meging giyami papunta king be alananga. Magmaralampu kami king Ginong Jesus sa anak mong pakamalan, bang pakiramdaman at pakibatan din kaya kaming aklis kaya king saup ning makaindumong lugod. Parati mo kami sanang tayran kambering pamilyami at mabilog ming parokya king sala ning amano ng Kristong ginumi ake kaming dalan katutuan at biye ngenit kapilan paman. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlung o kabanal-banalan ng duning Diyos emo po sana pisawili ing aklis mi keko king kaguluan mi nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwanan a Birhen. Nuestra Señora la Virgen Divina Pastora, Ipanalangin mo kami, talakad ka mo po. So, mayo po ing final blessing, buri kong payabuting maya pa oras kay kayo, kay pamipasanting na, lalong-lalo na ni Timpisamban, at malinis siya po yung pisamban. At hindi po palob kami, ikit ko bala mo mataluras yata ining aisle. Ne? Kasi po, as no, kakairening nights, ne? Medyo kanyang kalakalala po tami talusad lang. So, siguro next time dahil mag-serve, ne? Lumakad kayong masalese, ne? Normal mo. Malakasanan din matalusad niya pin kakanula lalakad. Okay, so pasibay po, maya pa oras, kaya kayong gagawan kayong parokya. Iginuman tabi, kaya kayo? At keka ang timurin. Ido ko rin buntokyot maniga po kim bendisyon ng Diyos. Ang Diyos sa malugod at may bisang manghabos king ketawan, king kapamilatana, ning anak kabait ning Nuwana Virgen Maria, pangintulira na kayo sana, king labis-labis ng bendisyon. Amen. Kamtan nyo sana, king sablang pinandit ang pangnumang karin, ing kayampunanan ng Nuwana Virgen, ngining king kapamilatana, pengintuliran yung tinggap, ing mismong panibatanan ng biye. Amen. Ikayong sablang mitipon keti, kaniting kayaldawan, bayong pagmasusya ng kayang piyesta, kami ning mayubo yung debosyon, mantabi sana kay kayo, ing tula, ampong kapayapan, apapangaintulid kay kayo, king ablas karing king banwa. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayan tutu. Higpa, ampoing anak, ampoing banal na Espiritu. Amen. Ing misa, mi daon ne, o may kayo king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya.